Model watèe lheueh pajoh keurupuk mulieng hana beudôh lé nyang ka. Watèe keu lé ngon jak tabeudôh ka pedeh lé, hana kubeuet gaki nyoe. Peue jeuet kupajoh keurupuk mulieng nyoe. Na nyang model lom pajoh kuah boh panah. Itanyong lé malam nyoe peue jih hana neujak u meuseujid beuklam, beuklam lheueh keunong boh panah, icop inoe keunoe teumbôh. Ha, nyan meunyoe ka model-model nyan, nyan hana treb lé nyan. Nyan teubiet dari rumoh sôk silop model kiri-kiri ilèe hana sôk nyan hana treb lé nyan. Sipak-sipak ilèe gohlom tamong lagi. Ka balek-balek silop kapeuet goe baru tamong lagi, nyan hana treb lé nyan. Peue lôn teuda batuk glah, teuda rudah glok, nyan cit ka brat jak jeuet. Makanya jinoe teungoh teumikir maté pajan. Eh? Hana jak pike lé nyoe, jak tamah sawét lom, jak tamah nyoe, jak tamah jih, hana pike lé nyan. Bèk gadoh pike keu keubon, pike keu blang, pike maté pajan. Nyan ilèe. Jadi, seumayang. Aci neukalon tanyoe geuhôi lé Allah, siuroe simalam padum goe geuhôi? Limong, eh? Cibileueng. Hayya 'alas shalah, suboh. Mari salat. Hayya 'alas shalah. Dua, mari salat. Hayya 'alal falah, mari keumeunangan. Hayya 'alal falah, mari keumeunangan. Suboh peuet. Ya kan? Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, insya peuet. Limong kali peuet, 20 goe geuhôi lé Allah siuroe simalam, meumeugrak han langkah, meumeubeuet han punggong. Pak Sekdes sigoe hôi. Peungumuman BLT ka trok. Kosong rumoh langsong bak kantô jih. Teugeuhôi lé Allah meumeugrak han langkah. Makanya nyoe kheueh inoe tanilai keupribadian tanyoe. Pakon watèe geuhôi lé Allah han meugrak, pakon watèe geuhôi lé nafsu bagah. Nyang keunan, beudôh salat. Makanya ureueng nyang peugah haba teungoh azan, nyoe watèe sakratul maut han teurucap kalimah syahadah. Allahu akbar, Allahu akbar. Meuseujid. Tanyoe di rumoh, ngong, ngong, ngom, ngong, ngong, ngom, ngong, ngong, ngom, peugah haba. Allahu akbar, Allahu akbar. Peugah haba. Nyan sibok ngon peugah haba. Nyan meunyoe peugah haba teungoh azan, watèe sakratul maut lidah teugunci, han teurucap syahadah. Nyang keuh nyang ka neupeugah haba beurokon ka keuh, jinoe bèk lé. Asai ka azan, iem ju keudeh. Peuduek bak keudè, peukon bak keudè, peuteungoh duek bak kulah, peuteungoh tadong-dong bak meuseujid, asai su azan, iem ju keudeh. Hana peue peugah haba, ceukang lidah teumaté teuh. Alian ureueng azan, Hayya 'alas shalah. Jak salat. Tapi watèe geuazan hana meujak. Pakon hana meujak? Karena hana meurumpok taufik dan hidayah. Nan seumayang mi? Nah, alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Rukon seumayang. Rukon seumayang 13. Pertama, niet. Dua, berdiri. Lhèe, takbir. Peuet, Fatihah. Limong, rukuk. Nam, i'tidal. Tujoh, taduek. Lapan, sikureueng. 10, 11, 12. Pokok jih phon takbir ujong saleuem nunggu. Soal jika kita ditanyai orang kita, "Kenapa rukun 13 dibagi tiga?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Pakon rukun sembahyang geubagi lhèe pakon? Hom, pokok jih ka lhèe nunggu. Rukun sembahyang ka na geubagi, na fi'li, na qauli, na qalbi. Pakon geubagi lhèe? Karena tanyoe punya tiga dosa. Ada dosa qauli, ada dosa fi'li, ada dosa qalbi. Ada dosa mulut, ada dosa tangan kaki, ada dosa hati. Teuh dosa hati, gob bloe kulkas, tanyoe main hati. Gob bloe moto, tanyoe sakét hati. Hah? Gob bloe kulkas, tanyoe nyang demam. Meude kan jih demam sampai peugah. Tanyoe demam. Gob bloe moto, tanyoe ka hana mampu. Gob peugét rumoh, tanyoe ka pikeran. Gob bloe méuh, tanyoe pèk-pèk. Nyan main hati keuh kan. Nyang keujeuet peunyakét nyan meunyoe neupeulara, ubena amalan droeneuh abéh bandum. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagée apui ipajoh kayèe tho. Hana peue peulara peunyakét nyan. Makanya jinoe salat ilée. Salat pertama suboh. Sembahyang suboh dua rakaat. Sigohlom salat kana udhu. La salata liman yatawadda. Hana salat bagi ureuëng nyang hana udhu. Rukun udhu padum? Nam. Rukun udhu nam. Dua tho peuet basah. Nyang hana muphom jak meulasah. Adakala jak u dayah. Dua tho peuet basah. Nyang basah lam ayat, nyang kering lam hadis. Dan nyang basah rhah muka, rhah jaroe hingga seungke, rhah ulée, rhah gaki. Jadi nyang basah peuet. Nyang kering dua, niat dan tertib. Berarti rukun udhu nam, dua tho peuet basah. Nyang basah lam ayat, nyang kering lam hadis. Lheueh udhu, umi-umi watée udhu hati-hati, karena umi kan sering pakai bedak. Jadi nyang pakai-pakai bedak teubai, ho lam jak mé nyaring rhah pingan beuh. Ha, sabab droeneuh bedak teubai-teubai. Ha, jadi inoe cok nyaring uet muka lé. Ha. Abéh neuuet muka, barô udhu. Meunyoe hana teuh takot ié bedak sajalom udhu. Nyoe ié bedak mandum, ha. Ha. Jadi han jeuet keu buet. Makajih meunyoe hana neumé nyaring rhah pingan, hati-hati tapéh cok. Uet bedak lé. Ureuëng inong jeuet pakai bedak hana peue-peue. Daleh pi keu suami neh, hana masalah. Pakai aju. Dak pakai lipstik pih hana peue-peue, ateueh izin suami pakai aju. Tapi lôn yakin mandum keu gob, kon keu lakoe. Ha? Ha, nyan teuseurah droeneuh rumoh lah, bék panyang that inan. Jadi, udhu selesai rhah muka, rhah jaroe hingga seungke, cincin diputar-putar, takeuncin asarat, ukée kadang nyoe agak kuto, geujeuet ukée koh, sunat koh ukée Senin, Khamis, Jumat. Koh ukée banyak-banyak riwayat. Na nyang pertama telunjuk kanan. Nyoe sa, nyoe dua, nyoe lhée, nyoe peuet. Nyoe keubah ilée. Keunoe ju. Limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10. Nyoe phon, nyoe akhé. Meumuputa cara koh. Ilôn teungku toh nyang panyang nyan ilée ukoh. Bék meunan, bék meunan. Cok beuna lagée urutan. Alian hanjeuet koh ukée ngon gigoe. Meunyoe koh ukée ngon gigoe, mempusakai papah. Kuroh hana beureukat. Nyoe nyang hana beureukat péng. Péng haleue tapi beureukat hana. Peurtama, ureuëng koh méuh. Ureuëng koh méuh péng haleue, beureukat hana. Kareuna watée geukoh méuh, membinasakan laén. Man la yarham la yurham, hana tasayang keu gob, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Peunyayang. Nyang keudua, ureuëng koh kayée lam glé, péng haleue, beureukat hana. Kareuna teugeukôh kayée rayeuk, reubah teuh ubit. Makin ban takoh nunggu tamong koh hom. Koh jih cara meudagroe. Nyang keulhèe, nyang hana beureukat lom, ureuëng tarek RBT, péng haleue, beureukat hana, kareuna teugeubeuet peunumpang teugeurem teupèh. Teugeubeuet peunumpang geurem lé meusak lé ukeue. Ureuëng inong nyan teutrok gampông geutanyong, "Kok le kau rem?" Ipeukoh miong. Pane miong peupeuek boh bak jalan nyan. Tasigalak geurem nyang meusak. Nah, meunyoe nyang ék agak-agak hi bacut na geurem tujoh goe, cit meunyoe geuék nèk meusigoe han rem. Polisi tidur lagèe na ju ibah hana rem-rem. Tapi kheun lé nèk ka troh ka beutôi nyoe kuleh aku duek lé. Sayang deuh-deuh nèk lah. Gaji péng haleue beureukat hana. Padum boh ka? Aleuh nyan, rumoh meujeulabah, laba-laba, nyan hana beureukat. Nyang biasa rumoh nyan gleh malam uroe raya. Gok teukeubie sibok ngon jeulabah. Di meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jeulabah. Nyan rumoh meujeulabah nyan hana beureukat. Teuhlom, ureuëng koh ôk, ôk geutot, hana beureukat péng. Iji ôk nyang jiteutot, cok ôk tanom. Leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong, watée halangan neutrok meutujoh uroe, nyan ôk nyang na babak sugut neukumpol-kumpol neukeubah. Watée nak manoe, ôk nyan neucok neumé umon. Sunnah rah, sunnah rah, nyang wajéb manoe. Ôk nyang meubuliet bunoe teubara pintoe na mong neuk neumé umon lom. Watée neuniet bak badan, nyang ôk limong neuk nyan neutiek mantong bak gaki, neurah mantong. Hana payah niet lé, rah mantong. Hana payah sahaja lôn rah ôk dua rakaat peuleueh tulông lôn. Hana payah lé nyan. Cok ôk rah. Lheueh neurah, neuteubiet dari kupalang mon, neucungke tanoh, neupasoe lam tanoh. Karena ôk ureuëng inong hana meutitiek, ôk ureuëng inong aurat. Ôk ureuëng inong aurat. Sineuk neupeudeuh ôk bak ureuëng sah nikah, 70.000 thon lam neuraka geubah. Seuheulai, seuheulai. Nyang keuh ureuëng inong nyang peudeuh-peudeuh ôk, nyoe singoh uroe kiamat geugantung-gantung lam neuraka, 70.000 thon geukeubah lam neuraka gara-gara neupeudeuh ôk. Gaji ôk neutôb keudeh bék neubuka-buka. Sekalipun ôk ka lheueh neubonding, ka lheueh neupeuteupat, peuleumah bak suami mantong. Nyoe baleueh manoe beungoh keunong bajée daster ka bulut di likot sampoe teuk broh ikeue rumoh. Nyan iteupeue lôn bulut ôk. Angkon-kon buet. Nyan nyang peudeuh-peudeuh ôk geukeubah lam neuraka 70.000 thon lam neuraka. Suami, walau salla, walau hajja, walau sama, walau sadaqah, gara-gara istri hana tôb ulée, geupeuhareuem syeuruga suami. Walaupun suami ahli salat, suami ahli sedekah, suami ahli haji, suami ahli puasa, suami ahli ibadat, gara-gara istri berbuat maksiat, hareuem tamong syeuruga, geupeunan dayus. Maka jih ureuëng agam geucab dayus gara-gara maksiat istri. Geujeuet droeneuh mak, meunyoe sayang keu suami, tôb ulée. Kon makna sayang keu suami, akheun keu I love you han ék lé nyan. Peue I love you tiep-tiep uroe, han ék meunan pajoh piléh I love you. Kiban cit, tôb ulée sayang suami, pakai bajée nyang longgar sayang suami, hana mupat lé sayang suami. Nyang ureuëng inong hana mupat lé tanda sayang lakoe nyan. Ureuëng inong hana peuhah ulée tanda sayang lakoe nyan. Ureuëng inong hana sôk bajée keutat tanda sayang lakoe nyan. Nyoe di lakoe pih nyang ipeuék. Tajak bak khauri ureuëng inong sôk bajée keutat, peudieng di likot. Nyang ka lagée tamé tungoe neuraka likot. Di ureuëng inong pih hana ubah sapeue. Man lé lôn teungku cit lakoe yue sôk lagée nyan kiban nyan. Meunyoe lakoe yue bék neutem. Keu lakoe nyoe taneuk jak khauri ho Medan. Bék kajak sôk rot nyan. Mampu cit, i luweue lôn sôk. Keupeue jak sôk i luweue lôn barong ka sôk i luweue bék hinék dah udeh. Bang, meunyoe sôk i luweue jak droe mantong. Neujak droe mantong. Lôn bék neujak. Oma kah seunang that pulan kah kuni tu lam macam kuyue jak beuet jameun kupike kah ka taat keu lakoe rupanya kah ka bantah lakoe. Bang, taat keu lakoe na bab. La ta'ata li makhluqin fi maksiatin khaliq. Hanjeuet taat keu makhluk meunyoe muwoe maksiat keu Allah. Peue lôn taat keu droe lôn maksiat ngon Allah? Oh, meunyoe meunan kah kutaleuek lé, bék lé bang lapan ju. Memang ridon keu lakoe peunyakét. Dubnoe lôn ka lôn tem sôk bajée longgar, tapi neupaksa sôk bajée keutat bak lôn. Berarti droen hana neusayang keu lôn, dah hana sayang keu droen. Makanya ureuëng inong gara-gara ureuëng inong peudeuh ulée, nyoe suami geupeuhareuem syeuruga karena maksiat isteri. Nya meunan. Teuhlom nyang hana beureukat, lhôh droe bak ceureumen beukah. Nyang hana beureukat. Seuréng mak-mak asai ka neuk jak bak khauri, ka cok ceureumen teuh keuneuk tôk bak rumoh khauri. Cok ceureumen lam tah lhôh. Nyan bèk mé nyang beukah, nyang utoh, nyang mantong bulat bah. Biasa bak plôk budak kana nyang bulat, nyan boleh, nyang bèk beukah. Nyoe beukah hanjeuet. Teuh lom, seugot ôk ngon seugot patah aneuk. Nyan juga hana beureukat. Teuh lom, duek bak pintoe phang gaki. Teuh lom, sampôh broh sikhan-khan, sikhan rumoh. Teuh lom, sampôh broh malam. Peue kon han geubi sampôh broh malam? Teukeudi na sesuatu benda-benda nyang keucil, han deuh taeu jak sigoe ngon broh. Maka jih han geubi sampôh broh malam, takot na sesuatu benda keucil, na subang, na encien, ijak sigoe ngon broh, maka han geubi sampôh broh malam, hana beureukat. Nyan meunan. Nyan nyang hana beureukat. Maka jih lôn peugah bunoe, ukée koh. Koh ukée ngon igoe pun hana beureukat. Ladôm ngon ukée bak duek na. Nyang peugah lom mamèh, oh mamèh ék ukée. Kuto dulo kuto. Ah, meunan. Seuleusai koh uduk, seuleusai uduk mandum, ka lheueh rhah muka, rhah jaroe, rhah ulée, rhah gaki, niet tertib, seuleusai baca doa uduk. Baca doa uduk. Allahumma laka sum. Nyan doa buka puasa nyan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika salihin. Bèk lé rahôb, bèk lé rahôb. Sambông lom. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baru rahôb. Soe nyang baca inna anzalna watée lheueh uduk, ubena tetesan uduk Allah peujeuet keu malaikat. Malaikat nyang jeuet bak ie uduk geulakée amphon keu ureuëng nyang tem uduk-uduk. Nyan. Na tuan baca inna anzalna? Hana meudoa hana baca. Lheueh uduk mupluk lam meuseujid. Baca doa. Soe nyang baca doa uduk sampai abduhu wa rasuluh, geubuka pintoe syeuruga lapan. Tamong sekeuhendaknya. Nyang keulebihan, maka mak baca, ayah baca, nyang bèk tinggai-tinggai. Seuleusai uduk, baru tamong u masjid. Nyoe putra teungku kueh, ya? Oh, iya. Nyoe kueh neukubah keu lôn lé. Bukah. Lheueh uduk, lheueh baca doa, tamong masjid. Ureuëng inong pakèk seuleukom mandum di bawah lutut. Meunyoe hana gét neujaga aurat, droeneuh tidak sah salat. Karena aurat ureuëng inong depan, belakang, kanan, kiri, atas, bawah. Seuleukom ureuëng inong miyueb, ha? Miyueb. Tu. Teukeudi, Allah, meusaboh sapai. Batal salat. Maka jih mak, meunyoe droeneuh jak-jak beuet, pasti meunoe seuleukom. Nya, lam jaroe. Allah. Nyoe hana teuplah sampai saleuem. Eunteuk mak meunoe, meunyoe na aneuk bak dayah, watée mak jak saweue sinyak bak dayah, beupah watée seumayang neujak. Ci neueu aneuk santri-santri seumayang i dayah, umum jih mandum meutarek likot. Seuleukom itarek ukeue. Lé tarek ukeue, nyoe han teuplah nyoe. Ibot siblah, karena bot jaroe sunah hai'ah, demi memelihara bék terbuka aurat, ka keuh pakai saboh. Allah. Lalu baca Fatihah. Allah. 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 Han teuplah, keubiet han teuplah. Nyan meunyoe ureuëng na beuet. Cit taturi ju meunyoe na beuet ngon hana beuet. Meunyoe hana beuet, sami Allah hamidah. Lheueh saleuem ikheun lakoe, singlet lôn ka soe. Pat singlet droeneuh, sanyoe teuka kheun sami a deuh ku eu sanyoe. Talisek mata neuh sanyoe lam kama, ku eu bajée hana kusok siat. Berarti keu masalah singlet, manyang. Ya kan? Beleh mak na ya beuet kan? Nah, Han kureueng jeuem seuôk pih Teungku, sabab trép ka hana beuet. Nyoe lheueh ceuramah nyoe, anton peugah bah seumayang. Lheueh ceuramah nyoe eunteuk, lôn kalon bak lôn jak bunoe baliho peumilihan geuchik. Ya kan? Peugah bak geuchik teupiléh, kamoe ureueng inong neumita teungku neuyue peubeuet kamoe. Uroe Jumat lakée beuet nyak dobel pahala. Pahala Jumat, pahala beuet. Dobel, dobel punya Jumat. Nyang keudua, ureueng syiek agam lakée beuet. Teungku hana péng, peugah bak geuchik, yue upload dana desa. Yue upload dana desa eunteuk peugét keu, kon keu beuet eunteuk na cara keudroe eunteuk. Talakée beu sapa eunteuk na cara. Asai na niet lam até padé tem top, nyang hana niet lam até padé tiek lalhok. Nyang meunan mak? Alheuh nyan peugah bak geuchik, beuet ureueng inong uroe Jumat, beuet ureueng agam malam Hamèh. Meunyoe na tanyong ilée na gurée gampông, meunyoe hana gurée gampông, tanyong bak gurée gampông soe takalon laén. Jadi, ijih di atas langit ada langit. Meunyoe na gurée dasa di gampông, bék lingkeue gobnyan, bék gara-gara trok gurée nyang leubeh malém, hana tapeureumeun gurée gampông, nyoe ciri-ciri murit durhaka. Jadi, jak ilée bak gurée gampông, nyoe kiban kamoe hana beuet lé, soe kamoe jak mita, teungku mita siat keu kamoe, bék mita keudroe yue mita bak gobnyan. Nyang mita awak pot sawét, ureueng pot sawét. Nyang mita ureueng EU, awak EU. Nyang mita awak neuheun, awak neuheun. Nyang mita awak tak ateueng blang, bak awak tak ateueng blang. Ya? Nyang mita pak guru, sabe-sabe guru. Nyang mita teungku, sabe-sabe teungku. Ha? Nyoe tamita awak cungke sawét ngon awak ateueng blang hana that muphom. Sabab beda parang, nyoe cawiek manyang. Geupiké ngon tak ateueng na peue tarék-tarék meunoe. Beda. Maka jih jok keumahiran meunurot mahir. Jok cangkôi bak awak jak u blang. Jok parang bak jak awak u glé. Jok nyaréng bak awak meulaôt. Jok bot bak awak meupasi. Jok laptop bak awak keureuja kantô. Jok gapu bak aneuk miet teumeuleh-teumeuleh. Nyoe tajok laptop bak awak jak u blang, dua uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagée geutak ateueng. Kana kon makam droe nyan. Jok Quran dan hadis bak ulama. Ya, meunan. Makanya enteuk lôn kisah keu beuet ilée. Maka jih mak beuna beuet, ayah beuna beuet nyang mangat tapeugah huköm. Kan ka lheueh seuleukom. Ha, seuleukom. Takbir. Allahu Akbar. Beuet jaroe na dua. Meunoe boleh, éh noe juga boleh. Tapi tanyoe mazhab Syafi'i, tanyoe keunoe. Nyang meunoe mazhab laén. Allahu Akbar. Sah. Tanyoe Syafi'i. Allahu Akbar. Watée takbir peutamong lhée boh. Kasad, ta'rad, ta'yin. Sahaja lôn seumayang peureulée suboh ka jai nan. Teungku hana lôn boh rakaat jeuet, jeuet. Hana lôn boh madab kiblat jeuet, jeuet. Hana lôn boh sapeue jeuet, han jeuet. Boh lhée boh. Sahaja lôn seumayang peureulée suboh ka jai nan. Nyang peutamong sigoe ngon takbir. Nyang geukheun seumayang aqwalun, af'alun, muftatihatun bitakbiri wa muftatihatun bitaslimi bisyuruti makhsusah. Nyang geukheun seumayang dibuka dengan takbir, disudahi dengan saleuem, dengan syarat-syarat yang sudah tertentu. Nyang geukheun salat, takbir. Allahu Akbar. Nyan bitamong lhée boh. Kasad, ta'rad. Masalah kheun usalli, neukheun boleh, hana kheun pun boleh. Malah geuanjurkan kheun bagi ureuëng-ureuëng nyang na peunyakét was-was. Meunyoe hana geubantu ngon lidah, até agak susah. Payah geubantu ilée. Usalli fardal maghribi tsalasa rakaatin imam makmuman adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ya, bunoe talafut untuk bantu até. Nyan talafut nyan, meunyoe ureuëng ka keunong peunyakét, nyan leubeh geuanjurkan karena talafut untuk membantu até. Allahu Akbar. Bitamong. Ladôm treb. Oh, mai tamong. Nyan ka keunong kan. Nyan kan keunong peunyakét nyan gara-gara meuludah lam WC. Asai tamong WC meuludah, nyan keunong. Nyang keudua, peugah haba lam WC, nyan keunong. Maka jih sagai-sagai bèk neumeuludah lam WC. Meunyoe meuludah lam WC, peurtama keunong peunyakét was-was, keudua itam igoe patah, luroh igoe. Memang teurudah hi biasa, tapi efek jih leubeh rayeuk. Lagèe pakon hanjeuet tamong lam WC gaki uneun. Meunyoe neugrak uneun keunong jantong. Meuseulang jikeunong, uneun neugrak keunong jantong. Meunyoe neugrak wie, beukeureuja paru-paru. Jadi ubena virus-virus lam WC han diseurang tanyoe kareuna paru-paru beukeureuja. Meunyoe neugrak uneun lam WC, keunong jantong. Treb-treb keunong seurangan jantong kareuna seuring that tamong lam WC gaki uneun. Maka jih asai tamong WC gaki wie. Nyoe masalah jih teungku baleh keunan lincah. Ha, teumé jaga wie uneun teungku. Pintoe WC rab gadôh teungku. Kon nyan hom. Nyang tamong pike keudroe ju teuk. Meunyoe salah tamong teubiet lom. Meuseu ka tamong ngon uneun kan, teubiet lom. Mikheun lé ngon peue teubiet, salah tamong, salah tamong. Prai lé, tamong ngon wie lé. Nyan meunan. Hah? Makanya takbir bui tamong. Bèk enteuk pajak kok treb. Nyan nyang yo nyang dong imum. Meunyoe keunong peunyakét nyan nyang dong imum, ka musibah makmum. Sah, berdepat dan berapat. Nyan makmum tu. Allahu Akbar. Makmum, Allahu Akbar. Makmum baca doa iftitah, Allahu Akbar kabira. Iga nyang ka ragu. Na tamong niet mana? Nyan na tamong ka numpu roh nyoe. Ka tatanggong seumayang gob mandum mantong meuseujid nyoe. Droe hana sah tamong gob. Nyan sidroe keuh. Ka ragu. Alah, daripada taulang lom keudeh ju. Allahu Akbar. Makmum, Allahu Akbar. Ipike makmum rukuk. Na nyang bangai likot. Oh, engkau mau mana? Ikheun lé ngon, bèk haba deungon seumayang. Ka beutôi jih lom. Itu ureueng nyan untông hana ubah balong jih lom. Gara-gara imum keunong peunyakét, musibah sama tapumpung. Nyang meunyoe keunong peunyakét nyan kotek lom bak tahiyat. At, at, at. At, at, hana lheueh-lheueh. Padahai at, tangan kan at, at, at. Oh, bahaya nyan. Maka jih imum nyang jih bacut. Keunong peunyakét. Allahu Akbar. Peuduek jaroe teujaroe lhèe boh. Saboh. Dua. Lhèe. Ateueh jaroe, ateueh jaroe. Nyang lagak ateueh teungoh, ibu kelingking manis genggam. Nyoe dua neuk ibu ngon teungoh, teulunjuk ngon teungoh, lepas peuduek teusapai. Nya, meunoe. Ha, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh. Nyang lagak tanyoe, nya, nya. Nyoe lagak. Teungku, seumayang kan takengon entak ata barô, suboh beureutoh sijuek. Meuseumeunoe jeuet. Ka tapeugah ék noe na tamah keunoe lom. Na lôn tamah keunoe nyoe. Hana, ék noe peugah. Berarti meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh. Nyang lagak nyoe, tadi. Ha kan? Ha. Nyoe pah tabari pah, nun tabari na, pah na. Ha. Ateueh jaroe, nyoe ateueh badan. Ateueh badan nam boh. Allahu Akbar. Iyue pusat, nyan mazhab Hanafi, Hambali. Allahu Akbar. Ateueh pusat pah, Maliki. Allahu Akbar. Hana peuduek sapat, Maliki. Allahu Akbar. Ateueh pusat yup dada, Syafi'i. Allahu Akbar. Jantong, Syafi'i. Allahu Akbar. Dada teungoh, mazhab keenam. Padum boh? Nam boh. Di bawah pusat, Hanafi Hambali, di atas pusat, Maliki, di atas pusat di bawah dada, Syafi'i, jantong, Syafi'i, dada teungoh mazhab keunam. Nam boh cara peuduek ateueh badan. Tapi droen teuboh singoh bèk na peuduek mandum boh. Bèk teuma teuboh, Allah. Keu lakoe, apa cit gaya droen meunan hantom rukon? Beuklam jeulaih geupeugah Teungku. Lôn peugah lôn banam, kadang mak ngon ayah Teungku mudah raseuki beurangkat umrah. Amin. Trok keudeh u Madinah dan u Meukah meuseumbahyang dibinéh awak India. India mazhab Hanafi. Paih neuseumbahyang ibinéh droen awak India, itu keubi ju jih. Oh. Iyue pusai beudôh. Itu keubi piano. Allah. Jak droen hana sah. La yasih, la yasih. Hana sah. Aina antum, antum, aina antum? Indonesia, Indonesia. Antum Indonesia, ana India. Indonesia, Syafi'i. Ana India, Hanafi. La paham? Pokoknya hana sah. Duek nang kai peugah meuka hana sah gob. Makanya lôn peugah mandum bèk sampai trok u Madinah meusalah gob. Na nyang seumbahyang i Madinah hana ipeuduek. Allah. Hana ipeuduek teumpat, meunoe ju jaroe. Nyan latihan kiban seumbahyang. Kon kiban seumbahyang, tanyoe hana jeulaih, hana tabeuet. Gadoh peusalah-peusalah gob, maka jih lôn peugah tanyoe bèk rhom peusalah gob. Meunoe juga boleh, meunoe boleh. Eta itu nyan taroe mantong Syafi'i. Droen peue mazhab? Hah? Peue pi'i? Muhammad Idris Asy-Syafi'i ma pi'i. Beukon. Nya meunoe. Nyoe, saboh, dua. Nya meunoe boleh, meunoe boleh. Abéh takbir, baca doa iftitah. Allahu Akbar kabira. Abéh iftitah baca Fatihah. Fatihah beutôi. Nyang le gadoh Fatihah keu malam taraweh. Nyang baca Fatihah cuma keulheueh mantong. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahman baca. Ko jilan sembahyang bina arwah, beutôi mandum na. Keupeue Ar-Rahman? Hah? Ar-Rahma, Ar-Rahma. Na nyang baca Fatihah teungoh seumeungob. Iya, kenapa? Na sah, kan? Pat tacok. Nyang gok teungoh itu sembahyang jibeudôh beulikot, ya Allah, ju. Ikheun keupeue kawoe burông lam sijid. Kan burông Fatihah teungoh seumeungob. Macam-macam dah baca Fatihah. Baik lé, bateue sembahyang padum boh? Bateue sembahyang padum boh? 11. Padum boh? 11. Phon tameututoe dua buet le takeurija, lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang uduk gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. 11 boh. Teumasok teumeuproh. Nyan watèe maleuem po Ramadhan buka puasa ngon barô rhom, seumbahyang jamaah. Lagi meubaca ayat, baca Fatihah, dia kan hana baca sapeue preh, hana buet, tulak-tulak ueng lidah. Itu biet u na. Ada di biet u luwa pruh. Ipo bak punyueng ngon. Ipike ngon peugeusong bak punyueng. Icok, i-eu u, ipajoh keu jih. Awak leupah ni pajoh. Lem keunoe peugah nak jikeubut nyan. Kok jai watèe seumayang? Geumaro, geumaro. Ijih nyoe geumaro sineuk. Nyoe sineuk han bateue anggota ubit, ha? Nyoe dak meulam blah gob han bateue. Cit taturi ju, meunyoe ureuëng na beuet geumaroe taturi. Nyan na beuet. Nyan hana beuet. Lagée awak nyoe lam Seulawah nyang preh-preh pisang bak tutoe Halimah na. Iduek mina jalan, tatiek-tatiek pisang. Habéh bateuk nyan. Limong, 10, 15, 20. Nyang hanjeuet meugerak padum goe? Lhée goe nyoe pulée. Meunyoe reuncana nak garo mieng, tempel ilée, tempel, tempel nyoe. Tempel, nya, tempel. Baru meunoe? Ya, ya, ya. Tempel lé, tempel. Bék meunoe, meunoe. Makanya bukan na beuet pasti paham nyoe kana gurée geupeubuet. Makanya banyak tanya beuet, bék duek seungab meunan. Gurée-gurée ya, peue keuneuk meuninggai nyoe peue. Teuma nyang nyan teuk tapeugah bah beuet lé, peugah seumayang lé. Ka lheueh baca Fatihah beupah, malam taraweh imum bék tajam that. Nyang le reuloh Fatihah keu malam taraweh, sabab tajam imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Tajam. Nek likot. Fatihah lagée ureuëng pajoh barô rhom seuuem. Na nyang pabeh Fatihah deungon rukuk, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Lheueh saleuem seumayang keu lengon, idon pajoh Fatihah deungon rukuk, habéh bunoe habéh. Na nasah nyan? Pane na Fatihah deungon rukuk? Syarat baca Fatihah teungoh teudong, meunyoe ka rukuk hana lé. Maka jipeugah bak imum taraweh, bék tajam that. Bék leupie that pi woe gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Halo ujong. Na aneuk muda deungoe yue duek, idong ko bincang kawoe. Hai dong bu, na can sawoe meuseujid tang. Bék tajam that, bék leupie that, nyang seudang-seudang. Mak ka na sinyak ya agam sidroe dua kan? Nyang tak dayah keudeh. Teuk buleuen taraweh ka iwoe. Ceu meunyoe awak nyoe woe-woe dayah, meuseujid-meuseujid maju eunteuk. Nyang baca doa, awak nyoe eunteuk, nyang baca, nyang dong imum awak woe dayah eunteuk, mandum gét-gét eunteuk. Ya, mana? Doa kamilin panyang nyan. Nyan doa kamilin nyoe hana tapai, mawot. Maka jih ladôm bak phon lagée tateupeue ujong meungong-ngong. Phon meungong-ngong ujong tateupeue. Karidin. Sigin. Nyan hana jeuet mamin piye, peue geukheun nyan. Ungke wa kuku bima. Peue tamin kuku bima kheun nyan, taba keudè kupi. Nyan nek-nek likot uwe lah. Amin. Geuklik, lam peue taklik kuku bima kheun. Nyan ladôm cak aneuk teupeu lé doa keu, "Wa na'u hurufun tajurru isma faqat wa qasam ba qasam taqsam." Na teungku lam kawan, keupeue kheun awamé keunan jih nyan. Han ka meukeun-keun ju. Maka jih teungku-teungku nyan pakai keureutah meudoa. Iji tanyoe teungku-teungku, meunyoe kira-kira doa hanjeuet tapai mé keureutah, bék sok-sok jeuet meuramah doa eunteuk. Nyoe taneuk lakée jih salah baréh, ka ho laén ija. Lagée iya ngon iya. Meunyoe iya akan Engkau ya Allah kamoe seumbah. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kamoe minta, kamoe seumbah. Wa iyyaka nasta'in, akan Engkau ya Allah kamoe minta tolong. Meunyoe na tasdid, iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kamoe seumbah, wa iyyaka nasta'in, akan Engkau ya Allah kamoe minta tolong. Meunyoe hana tasdid, iya, akan mata uroe nyang kamoe seumbah, wa iyyaka nasta'in, akan mata uroe nyang kamoe minta tolong. Bi uk meumasalah baréh ye ho jak makna. Maka jih doa kira-kira hanjeuet tapai, pakai keureutah laju, leubeh nyaman. Sekalipun tanyoe gurée-gurée jak pimpin Samadiyah lam gampông, mé keureutah laju. Asai ka geuyue Samadiyah nyoe cok keureutah laju. Leueng laju. Mah. Kok aman? Takheun nyang kheun dua droe keunan pakai keureutah lôn jeuet ku. Ai taingat keu gobnyan, nyang penting doa keu roh. Ya, leubeh-leubeh doa kamilin. Kamilin paih payah kan? Geujak pakai keureutah leubeh mangat. Nyan ban boh ka ilée. Ka keuh aleuh baca Fatihah beupah. Bismillahirrahmanirrahim. Hanjeuet putôh. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan ureuëng seusak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Enteuk meurunoe ngon gurée tajwid. Ilôn tajwid han tapah that lôn. Ha, tajwid kujak beuet saboh glah, glah keudroe koh na glah keudroe. Ha? Meurunoe bak gurée enteuk. Nyang peureulée peugah Fatihah beulagak baca. Abéh Fatihah baca ayat. Soe nyang baca surat Ikhlas satu kali, pahala lagée tabeuet 10 juz Quran. Soe nyang baca Inna Anzalna satu kali, pahala lagée tabeuet lapan juz Quran. Soe le? Le Qulhu. Soe nyang baca Qul huwallahu ahad satu kali, pahala 10 juz Quran. Soe nyang baca Inna Anzalna satu kali, pahala lapan juz Quran. Soe le? Le Qulhu. Maka, soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri saboh huruf, pahala 100. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang duduk saboh huruf, pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang saboh huruf, pahala 10. Ulang lom, soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri saboh huruf, pahala 100. Soe nyang baca Quran lam sembahyang duduk saboh huruf, pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang saboh huruf, pahala 10. Lôn neuk tanyong, pat le pahala baca Quran? Dalam sembahyang, maka jih nyang deng-deng imum ladôm panyang ayat. Boleh meunyoe rida makmum. Nyoe makmum likot nek mandum. Nyang geubaca Yasin. Su geugot. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Kok gak su geu? Nek likot. Ini akan nono. Sabab nek na rematik, na kolesterol, na asam urat. Lheueh saleuem geukheun bangon, awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé meuseujid nyoe. Geuthat jak teungoh imum nyan saboh, geuthat panyang ayat. Baca ayat panjang boleh, meunyoe rida makmum, meunyoe hana rida makmum hanjeuet. Makanya nyang dong-dong imum perhatikan banyak-banyak. Pakon? Karena teukeudi tadong imum na nyang ureuëng kureueng seunang keupada tanyoe, tapaksa tadong imum bisa saja han sah. Masyarakat gampông mak meureutoh, nyang seunang keu lôn 100, 400 hana seunang, lôn dong imum. Bisa saja lôn teuk han sah salat. Pakon? Karena watée ureuëng ikot-likot kon keu Allah ipike. Allahu Akbar. Keupeue gobnyan dong imum lom? Makanya gadôh geupike keu lôn. Maka inan keuh nyang dong-dong imum perhatikan baik-baik, bék sampai tanyoe han sah salat gob gara-gara tanyoe imum. Ha, meunan. Gaji nyang dong-dong imum perhatikan beugét, bék sampai han sah salat teuh. Ya, aleuh nyan, selesai ayat, ruku', Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Ha. Nyoe bateue. Kira? Ha, 5, 10, 15, 20. Maka jih watée beudôh beuteutap. Sami'allahu liman hamidah. Ya, beuteunang. Nyang beuteunang, bék api-api. Meunyoe ureuëng inong seuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Watée sujud, Allah. Ikheun deungon keupeue neuboh seuleukom droe teuh sujud? Kok khek bem salah. Na sah nyan? Han, kana sujud seuleukom. Kana seuleukom watée neutarek, ya, ijak lom. Ha, ijak. Kecuali benda nyang neupeuduek hana meugrak. Meunyoe meugrak, han jeuet. Berarti sama dengan mé jalingkuah. Peuduek, meunyoe jalingkuah hana meugrak. Ya, meunoe. Nyan. Lheueh rukuk, i'tidal. Nyan Allahu Akbar. Nyoe takbir treun beupanyang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pakon panyang, Teungku? Karena nyan geupeunan polisi salat. Meunyoe panyang neukheun, hana ceulah itamong Iblih. Hana ceulah kan? Hana teumé putôh kan? Allahu Akbar. Ya, langsung ju, hana ceulah. Meunan cit treun. Allahu Akbar. Ah, hana ceulah. Man teukeudi neukheun putôh hana peue-peue cit. Allahu Akbar. Akbar gohlom trok keudeh ka putôh. Ya, hana peue-peue cit, tapi nyang leubeh lagak panyang geukheun nyan takbir intiqalat. Takbir intiqalat, perpindahan rukun geukheun. Ha. Watée sujud beukeunong anggota tujoh. Anggota tujoh padum boh? Hah? Hai cakap tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Padub. Inoe nasé-nasé ulée keuneuk teubileung. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Tujoh. Allahu Akbar. Mandua boh bak musala. Bék saboh bak musala, saboh bak punggong. Sampai a'la, sampai a'la, sampai a'la. Abéh seumayang jeuet peuleh keureupeng di musala. Alah kiban seumayang. Dua, dua boh. Aneuk aki watée sujud peudong, meunyoe watée tahayat jeuet teuéh. Karena watée baca tasyahud, meunyoe neupeudong meutamah pahala, meunyoe neupeuéh sah juga. Tapi watée sujud wajéb peudong. Ah, beukeunong meunoe. Ah. Pruet aneuk aki beukeunong keramik, beukeunong sajadah, pruet aneuk aki. Hana meucéh maimong neuk, sabab aneuk aki keunan tuét. Ah, saka keunong meulhèe neuk saho ka jeuet. Keucuali ka sakét, ceumeukam. Ka keumong ka lagèe bacé coh ingang. Nyang ka ham keuleh dan grot-grot. Teuma meunyoe keunong ceumeukam bèk neudong bak teungoh, takot teuh neuduek tahiyat meusak yue punggong ngon. Nyang meunoe, nyang ka lagèe ureueng peutheun, ka lagèe ureueng peutheun air kecil dalam solat. Keunan lagèe ureueng peutheun angén lam seumayang. Nyang kiban aku seumayang sah, huköm meukruh karena peutheun angén, peutheun, keuncing, meukruh. Seumayang teutap sah. Man bacaan hampah lé sabab abah ka gampét-gampét. Huköm teutap sah. Cuma meukruh. Ahli nyan, dua jaroe, dua gaki, teuôt. Teungku, watèe tasujud, peue awai jaroe, peue awai teuôt? Barangkali sah. Awai jaroe sah, awai teuôt pun sah. Nyang bèk awai ulèe. Meunyoe awai ulèe hana beudôh lé. Cuma meunyoe neutanyong, soe gèt awai jaroe ngon awai teuôt? Gèt awai teuôt. Leubeh-leubeh ureueng ka sakét. Ureueng inong meunyoe kira-kira mak ka tuha-tuha, meunyoe hanjeuet lé bèk neupaksa. Ladôm droeneuh ka sakét teuôt, watèe neutreun meupeutuka arah kiblat. Kiblat keudeh. Oh, polon. Meuteumé keu polon bèk uteuk. Aci neubilang na rukon sembahyang oh polon. Pertama niet, dua berdiri lé oh polon, peue teukeubih na. Makanya nyang ka haé-haé lé bèk neupaksa. Illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Allah hana geubeuratkan hamba kiban nyang mampu. Mampu dong-dong, mampu duek-duek, mampu éh-éh, mampu berbaring-berbaring, mampu ngon jaroe ngon jaroe, mampu ngon mata ngon mata, mampu ngon até ngon até, mampu hana lé ngon até, ka maté berarti hana lé. Makanya kiban nyang nyaman. Nyoe meu'ah beurayeuk meu'ah. Kadang tanyoe geubri sehat lé Allah. Sehat brat sehat. Meuseu dak geutimang na ék lam 300 kilo. Nyan watée geuduek tahajud, biasa jih iboh arah kiblat, dada. Watée geuduek tahajud, iboh arah kiblat ngon pinggol. Allah, iho jai. Kiblat keudeh. Ha, maka jih nyan neuusahakan semaksimal mungkin, neuusahakan bék iboh arah kiblat. Ha, nyoe nyang tumbon-tumbon. Ha, tumbon na hikmah, pijuet na hikmah. Ya, meunyoe tanyoe tumbon tamé honda bak jalan rayeuk, hai wéh badan toe tamé moto panyang. Meunyoe tanyoe pijuet, tamé moto meuhapi-hapi sabab tanyoe pijuet. Ha, geu ureueng mé ôn bak jalan meunoe meuhapi-hapi. Sabab lipéh teuh. Tapi meunyoe uroe raya, di BT bagaih peuék meupeuet diék suson. Agak keureupék likot. Ha, pijuet na hikmah, tumbon na hikmah. Nyang Allah bi teutap na hikmah. Allah Maha Adil. Bokai lé, ka seuleusai bak nyan, mak. Ka lheueh nyan baru baca tasyahud, alheueh nyan saleuem, saleuem pakai aleh. Assalamualaikum. Hanjeuet salam. Bék, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Hanjeuet. Watée neusaleuem neuputa bak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bék tiga. Assalamullah, assalamullah. Kureueng gét. Jeuet-jeuet, tapi kureueng gét. Nyang gét jih gisa bak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan lagak. Ka seuleusai salat istighfar. Ureueng soe nyang beudôh dari salat hana istighfar, meukruh beudôh. Lheueh saleuem langsong beudôh tanpa istighfar, meukruh. Minimal beuna meulhèe goe. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nyan sifat tu'et. Nyang panyang. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nyang panyang. Nyang meuirama. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Nyang meuirama. Teuseurah kiban nyang mau. Mau nyang tu'et pih jeuet, mau nyang panyang pih jeuet, mau nyang beurirama pih jeuet. Lheueh baca istighfar, baca Fatihah, baca zikir. Ta zikir, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Oh, mau apa? Afdalu zikri la ilaha illallah. Baca zikir. Selesai zikir baru doa. Selesai doa baca peuet boh bait. Soe nyang tem baca peuet boh bait nyoe, ah watée maté hana geupeumaté keucuali dalam Islam. La tamutunna illa wa antum muslimun, han maté keucuali dalam Islam. Putra geuyue baca lheueh seumbahyang limong boh watée. Putra geuyue baca. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa 'alan naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz azim. Nyan baca. Setiap lheueh seumbahyang limong boh watée. Soe nyang tem baca nyan tieb-tieb lheueh salat, "La tamutunna illa wa antum muslimun," han maté keucuali dalam Islam. Nyoe mak baca eunteuk. Irama dah hana sama ngon lôn hana peue. Ilahi lastu lil firdaus. Keu lakoe ka iem keudeh keumpat hai irama keu nyan. Nem nyoe geuyue iem neukheun bak punyueng nyan lom. Nyan ban. Maka salat nyang geukheun buet tuboh. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah. Nyang paleng phon that pareksa uroe kiamat, salat, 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 paleng phon that pareksa. Maka soe nyang salat, ubena pahala-pahala terkumpul dalam salat. Pahala haji na lam salat, pahala puasa na lam salat, pahala zakeuet na lam salat, pahala zikir na lam salat, pahala seulaweuet pun na lam salat. Aci kalon, pat iduek pahala zikir dalam salat? Subhana rabbiyal a'la. Pat iduek pahala tasyahud, pahala tahiyat lam salat? Pahala seulaweuet. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pat iduek pahala zakeuet lam salat? Pat iduek? Bak saleuem. Assalamualaikum warahmatullah. Saleuem bi keselamatan kepada ureuëng laén secara doa. Tapi meunyoe zakeuet, tabi keselamatan ureuëng laén secara harta. Berarti jiduek pahala zakeuet lam salat bak saleuem. Na nyang peugah bak uduk, karena uduk suci. Zakeuet untuk peusuci harta nyang laén. Ya. Pat iduek pahala haji lam salat? Menghadap kiblat. Pat iduek pahala puasa lam salat? Menahan makan dan minum. Pat iduek pahala puasa lam salat? Menahan makan dan minum. Ubena pahala-pahala laén na iduek dalam salat. Maka leubeh-leubeh salat jamaah. Soe nyang tem salat jamaah? Taseumbahyang jamaah 50. Sidroe geutueng. Teungku imum tok geutueng. Makmum mai 50 tan geutueng. Gara-gara geutueng teungku imum, ma 50 geubi pahala. Lagak hana? Lagak. Teungku, ha teungku imum hana geutueng. Lam 50, na sidroe nyang geutueng bak sagoe. Gara-gara geutueng ata sidroe lam 50, teungku imum man saboh meuseujid geubi pahala. Dua. Teungku, teungku imum hana geutueng, makmum hana geutueng. Allah geutueng jamaah. Nyang iteubiet han bak jamaah. Teutap geutueng lé Allah. Nyang keujeuet seumayang dak gob beujamaah, hana geutueng ata tanyoe. Geutueng ata gob, pahala geubi. Nyoe sidroe di rumoh, nyoe hana geutueng. Ha geutan ju. Maka kok mangat. Nyang bang kok mangat. Tapi meunyoe nyang tem seumayang jamaah, pahala 27. Nyang teuh 27, nyang meusigoe takbir ngon imum. Allahu Akbar. Tanyoe likot. Allahu Akbar. Nyan nyang 27. 27 raya. Ma nyang treb-treb, lagée bak taraweh, 27 boh puyôh. Boh puyôh ka treb. Ureuëng nyang seumayang jamaah, pahala rayeuk. Na nek ngon kakek. Nek agam, nek inong kakek agam. Ka tuha meudua geuh. Nek agam kok yakin jak seumayang jamaah. Saboh uroe ujeuen, geukheun lé nek agam, "Gacok bajée keunoe jak meuseujid." Kheun nek inong, "Bèk neujak u meuseujid nak seumayang meugrib nyoe, seumayang rumoh mantong inoe." Keuadaan ujeuen le iek geuluweu droen ka tuha, tapak hana lé bungong. Rubah nan teuk seumayang i rumoh mantong, geuseuôt nek agam bèk kajak tham-tham lôn. Seumayang jamaah pahala 27. Hana sah ata lôn, hana geutueng ata lôn, geutueng ata gob, pahala geubi sama. Allahu Akbar, lakoe nyoe bèk lôn that peugah ba cok bajée keunoe. Beudôh nek inong geucok bajée geujok, sôk bajée pinggang jakrong, sôk kupiah beudôh jak. Barô geuteubiet dari rumoh hana jiôh ngon rumoh geuluweu meuseureup pé rubah. Meujungkat aki. Watée ka rubah meulabô mandum, nyang na tinggai kupiah. Geuwoe rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahu Akbar, lakoe nyoe ka lôn kupeugah neuseumayang rumoh. Pakon ilée bata neuthat-that ilée. Hai kuseumeurah, hai lôn lagée nyoe ujeuen-ujeuen. Pakon meunan lé bata that-that. Meunan that peugah haba, ka lôn kumé 15 mayam. Mé peugah 15, mé lhée. Ata na kai meunan. Bak seubot bak KUA gét keudeh 25 mayam tunai. Mé lhée. Ka takheun ju 25 mayam mutang. Malée mbeu tan. Lé kheun tunai tan jok. Buka lé. Keu lé nèk inong bèk neujak lé, bèk lé that peugah. Cok bajèe keunoe lom, ka cok bajèe lom. Nyan ka saboh lé ember. Ka sot bajèe, ka sôk lom bajèe laén, pinggang ija krông, sôk kupiah, beurangkat lom. Jak meuseujid. Ujeuen lé ié. Hana jiôh ngon rumoh keujak, meusireueb pèe reubah lom, meujungkat lagi. Allahu Akbar, teubiet su. Ka reubah lom. Geubeudôh geuwoe u rumoh, tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma, lakoe nyoe saboh. Kiban ilée droeneuh peubata that-that, ilée kupeugah han kubijak lé u meuseujid, neuseumayang i rumoh mantong, ka jeuet lôn keu makmum, droeneuh imum. Keupeue lé lagèe nyoe sabé-sabé kupeugah hai kuseumeurah neu, lé ember kali kutoe saboh kan tamah saboh teuk. Peue kuikat na keudeh? Mèk dam-dam lôn. Pahala jamaah 27. Cok bajèe keunoe lom. Nyan kan? Nyan kan sôk lom bajèe, nyan neurah keudroe neunteuk. Lagèe hana ka beuet keulebihan seumeurah. Soe nyang rhah bajèe lakoe, sigoe seukat, sigoe pahala, sigoe seukat, sigoe pahala. Nyan bajèe lôn kok lom laboh, kok lom pahala kah. Keu ureueng inong nyoe duek nam laboh, han ék keu pahala pih lagèe nyoe. Peue han ék keu pahala? Bèk kheun-kheun han ék keu pahala, desya keu enteuk murtad, keu enteuk hana galak keu pahala. Amoh ka, astagfirullah. Ka leupah kheun. Ka mucak bilai nyan. Ka peugah nyoe hana galak keu pahala. Ka peurunoe peurumoh, peurumoh ka yo laju. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sabab jih mucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah," adak hana deungoe gob hana peue. Maka jih tanyoe geuanjurkan setiap jak éh malam mucap ilée, teukeudi maté lam teungeut ka lheueh mucap. Ya kan? Na ureueng jaga teungeut ubak lawah. Na. Hai meuninggai lam teungeut, hana? Na meuninggai lam teungeut. Jipeugah ngon tai maok, apa? Mokai lé. Ka keu geusôk lom, ka jok lom. Sôk bajèe, pinggai jakrong, sôk pia beurangkat. Hana jok rumoh pèe rubah lom. Hai si ka tuha geuh. Pane lôn jana lé geujak, am teutuoh talé geujak. Ka meuteupih-teupih. Ka keu dudoe geuwoe lom. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ma, lakoe nyoe saboh. Neu ilée bajèe ka lhèe ember ka lhèe boh. Nyoe bèk jak lé. Bèk ka dam-dam lom cok lom. Lé kubloe bajèe lam ari. Nyan hana kajok bajèe laén, bajèe keumpanyong ka bri keunoe. Bajèe keumpanyong lakèe. Kheun peurumoh, nyoe meunyoe reubah na sigoe teuk, nyoe meunyoe reubah sigoe teuk. Nyoe teuk dan reubah sigoe teuk, bajèe hana lé. Nyan bajèe dah teulông neusôk teuk. Ka padum goe tapeugah na seumayang di rumoh, seumayang di rumoh batat na that-that sidroe nyoe. Ambalah 27 dum mé kadang dam lông. Teubiet lom. Lé geupakèk bajèe, nyan bajèe lam ember saboh. Teubiet bak pintoe, ka teudong ureueng sidroe aneuk muda. Gagah hai. Ho majak. Nyang meuseujid. Peubuet. Seumayang jamaah, apa lam 27. Mantong jak. Hello. Ék kok. Iyue ék kok jih. Soe ka? Ék ju kuat that manyong ka tatem kot manyong lom. Ék ju. Ka ék nèk nyan. Imat sa ju keunoe imat ju la lé ék bah. Lam ujeuen plak plup, plak plup, plak plup la lé ék bah. Troh keudéh meuseujid, ipeutreun, treun. Ha, seumayang ju. Mangka ho kajak, ma geuthat kuat teumanyong. Ka tatem kot tanyong nyoe, tanyong jih, tamong ju, seumayang. Teumanyong, teumong beucik nyan seumayang. Teulheueh seumayang jamaah ka seuleusai, ka lheueh doa-doa, ka dumpeue, ka abéh, ka abéh mandum keugiatan, ka lheueh ibadat-ibadat teubiet. Mak teubiet ka na jih lom idong. Mantong kah koi nyoe. Preh droeneuh. OPP ya. Geuthat ulo-ulo apa tuha nyoe saboh. Geuthat le peue neupeugah keuneuk ék keunoe. Ék kok. Ka ék lom. Ipuwoe lom, lam ujeuen ipuwoe lé aneuk muda nyang ikot, plap plup, plap plup, plap plup, lam ujeuen troh rumoh. Troh rumoh, treun. Treun. Tamong ju. Mang, ho kaya, ma tata thot. Tamong ju. Peurumoh ka bunoe ka ipreh. Aneuk pumpu ada ipreh, pih hana teumpat lé. Geuthat na ata nek nyoe saboh nyoe that le peupeugah. Tamong ju, tamong ju. Ka peugah lé kah soe nan keuh. Keupeue nan lôn? Ka peugah lé kah keu gata that kai, keu kadang singoh na khauri-khauri kutuho jak peugah. Keu jasa lôn keu kah hai nyak, bék keupeue nan lôn. Nyang peunteng droen ka lheueh kumé meuseujid, ka lheueh kupuwoe lom. Ngon ka peugah lé soe kah hai nyak, hai kah keu gata that kai keuh. Ka peugah soe nan keuh. Boh ka jeuem nyoe kupeugah nan bék yo neujeuet. Hai boh peue yo teumeunan keuh. Lôn Iblih. Teuduek geuh. Hi, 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 Iblih kah? Lôn Iblih. Kalau ubah ubé tanyong nyoe. Klon kan? Beudôh. Beudôh, kalau ubah ubé tanyong, beudôh. Ah, mang, engkai, beutôi Iblih kah? Mantong tanyong beutôi. Kalau kupeugah lôn Iblih. Ma Iblih keupeue kajak kok ureuëng seumayang? Biasa Iblih ka beungéh keu ureuëng seumayang ka kajak kok. Kana beungéh keuh maka ukok. Hai ka pike-pike lé, beutôi nyan, masa beungéh kajak kok? Meunyoe beungéh ka tulak tadi. Hai, deungoe peugah. Bunoe neuteubiet dari rumoh untuk bajée, ya? Ya. Lakée bajée bak peurumoh, ya? Ya. Jak meuseujid? Ya. Na trok? Hana. Peujeuet? Reubah lôn. Pat reubah? Binéh bak u. Nyan tareubah bunoe binéh bak u na lôn sampéng, hana neu-eu lôn Iblih makhluk lôn. Nyoe ka kupeurupa ka deuh, bunoe hana neu-eu. Nyan watée reubah bunoe binéh bak u na lôn nyan. Nyan reubah bunoe binéh bak u gara-gara neujak jamaah, jamaah gohlom trok, karena keulebihan jamaah reubah neuh, nyan reubah bunoe geupeuampon desya droeneuh lé Allah. Uma, berarti meuseujid gohlom trok ka amphon desya? Amphon desya kana reubah. Uma, gata-gata, am teuh kubalek-balek ju meunoe. Geuta ulok-ulok droeneuh. Alèh neuwoe lom nyoe. Nyoe. Lakée bajée lom. Nyoe. Ho jak? Meuseujid lom. Na trok? Na. Peujeuet? Reubah lom. Pat reubah? Inan cit. Nyan reubah kali keudua, geupeuampon desya mak neuh lé Allah. Oh, berarti awak geureubah awak droe phon. Nyoe. Uma gata-gata, mending beuleu lom reubah, ha? Geuta ulok droen. Nyan tamong rumoh lom nyoe. Nyoe, lakée bajée lom. Nyoe, jak meuseujid lom. Nyoe, na trok? Hana. Pakon? Reubah. Nyan reubah kali nyang keulhèe geupeuampon desya ayah neuh. Reubah peurtama amphon desya droeneuh, reubah keudua geupeuampon desya ayah neuh, reubah keulhèe geupeuampon desya mak neuh. Uma gata-gata dah. Berarti lhèe geureubah lhèe droe phon. Nyoe, nyan woe lom nyoe. Nyoe. Lakée bajée lom. Nyoe. Jak meuseujid. Nyoe. Na trok? Trok. Na reubah? Hana. Peujeuet? Ka kok ikah. Keupeue kajak kok lôn? Nyan ka kreusu nyan man. Bunoe kan, meunyoe seumpat neuteubiet sigoe teuk reubah, Allah geupeuampon desya ureuëng gampông lé Allah. Meunyoe seumpat reubah neukali keupeuet, geupeuampon desya ureuëng gampông lé Allah. Maka jih bunoe kujak kok keu sigoe teuk bék reubah. Nyang kupeuleueh neuhan. Padahai geuhan-geuhan, tapi teutap kok. Teuma kah teutrok meuseujid peujeuet hana katamong? Oh, nyan rahsia kamoe Iblih nyan. Kana kamoe dong i luwa, soe nyang awai teubiet nyan ka lheueh na lam buku kamoe. Maka jih uroe Jumat le teumé. Nyan ureuëng agam jak uroe Jumat, "Astagfirullah, astagfirullah." Plak na kunci bruh teubiet. Keu Iblih, "Biet yu, biet yu. Biet yu, biet yu." Ikawok yu teubiet. Malaikat lam meuseujid. Geukheun malaikat, "Peue kaya that kah? Peue kaya that kah? Hana kameudoa lé ka teubiet aju." Iblih ikawot. "Biet yu, biet yu, biet yu." Plak teubiet. Troh luwa ikheun lé syaitan bak Iblih. "Kiban nyoe, tagoda?" Kheun lé Iblih, "Hana payah." "Peujeuet?" "Awak-awak sot." Iblih meudoh na galak ilée ka ituri. Makanya, baik lé, soe tuha jin ngon ureuëng? Ha? Minal jinnati wan nas. Soe awai geuseubut? Awai jin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Soe tuha? Tuha jin. Beda jin ngon ureuëng pat? Meunyoe deuh, hana deuh, meunyoe ureuëng deuh-deuh, hai nan beda. Maka jih meunyoe na geupeugah beuet uroe Jumat hana deuh-deuh, oh, asa kamoe tho ka jeuet. Ureuëng agam hana deuh-deuh meuseujid uroe Jumat. Watée jih kan. Maka jih meunyoe jin hana deuh-deuh, meunyoe ureuëng deuh-deuh. Jak tanyoe ureuëng agam uroe Jumat ben teubiet ipreh lé Iblih. Ben teubiet ipreh lé Iblih. Neuduek lam meuseujid, neubaca istighfar, neubaca seulaweuet, neubaca Fatihah tujoh goe, Qul Falaq tujoh goe, Qul An-Nas tujoh goe, uroe Jumat. Ahli nyan neubaca seulaweuet, ahli nyan barô neujak woe. Ahli nyan neumé péng teuh jak Jumat 2.000. Bék trok bak Jumat, mulum-mulum ngon céléng. Teuh deuh céléng pét. Watée lewat céléng bleuet. Paih geubleuet ka ikeue pét lom. Bék mulum-mulum ngon céléng uroe Jumat. Neumé péng 2.000 neutiek lam céléng neuniet keu ayah keu mak. Watée neutiek, "Ya Allah, nyoe keu mak dan keu ayah lôn tiek aju 1.000." Trok lam kubu mak meureutoh, ayah meureutoh. Arwah mak weueh geuh sawét takubah meureutoh leugah. Jeuet jih beudatan. Ya, meunan. Makanya kelebihan salat jamaah 27 nyan. Maka jih mak ayah bék lé tinggai-tinggai sembahyang. Uroe kiamat ikheun lé syurga, "Engkau bukan daripada Aku dan Aku bukan daripada engkau. Engkau bukan daripada Aku dan Aku bukan daripada engkau." Nyan kheun syurga uroe kiamat. Keu soe ikheun? Keu ureuëng nyang hana seumbahyang. Ureuëng nyang hana seumbahyang, tuboh han itong lé syurga. Ureuëng nyang hana seumbahyang, tuboh han itong lé syurga. Lagée Fir'aun han itong tuboh lé bumoe, ureuëng hana seumbahyang han itong tuboh lé syurga. Maka tanyoe beurhati-hatilah udeb lam donya. Bék sampai seumbahyang hana taseumbahyang, uroe kiamat han itong tuboh lé syurga, naudzubillah. Paleng sakét teungoh ikheun lé syurga, "Engkau bukan daripada Aku dan Aku bukan daripada engkau." Lé ikheun lé syurga, iseuôt ju neuraka, "Engkau daripada Aku dan Aku daripada engkau." Lheueh ipulang lé syurga, isambot lé neuraka. Geucok lé malaikat, geupeupo lam neuraka lagée aneuëk panah po meunan ceupat bak punggong neuraka rot. Ureuëng hana salat. Sapat ngon tokoh kafé. Tokoh kafé, Karun, Fir'aun, Haman, sapat ngon nyan. Makanya hati-hati udeb lam donya bék sampai tinggai sembahyang. Nyang ka tinggai qada, nyang ka meuninggai boh fidyah. Na boh fidyah inoe? Na boh. Man teungku kon proyek teungku nyan. Kon pane proyek. Bék kheun-kheun proyek, sabab na geutuléh lé ulama lam kitab. Lam kitab Sabilai na geutuléh lé ulama As-Subuki. Geutuléh lé As-Subuki, na buet tulak-tulak kafarah. Nyang tem peubuet alhamdulillah, nyang hana peubuet pun hana peue-peue. Nyoe hubungan tanyoe ngon ureuëng syiek. Meunyoe na sayang keu mak keu ayah, bantu mereka. Bék ya peugah-peugah nyang proyek nyoe proyek jih, bék, bék. Tanyoe ulama tasayang, ulama tagaséh, bék tabenci, bék tahina. As-Subuki nyan ulama mutaakhirun dalam mazhab Syafi'i nyan. Ureuëng-ureuëng ahli hadis nyan. Itanyoe barô-barô sa jeuet teu kitab. Barô ék jeuet tapeugah haba ka langsong tadabrak-dabrak aju. Bék meunan akhlak tanyoe. Ulama butuh ulama. Meunyoe hana ulama, iban, lakanan nasu kal bahaim, manusia nyoe lagée binatang. Mautul ulama, mautul alam. Meuninggai ulama seupôt alam. Maka jih mak tulak-tulaklah kafarah. Inoe tem meuninggai ureuëng na beuet bak kubu. Na beuet bak kubu. Beuet. Karena na huköm beuet bak kubu. Dan jeuet jok péng keu ureuëng beuet bak kubu. Dan ureuëng beuet bék lakée ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakée. Meuseu geujak ureuëng gampông, "Teungku, mak lôn ka meuninggai. Teungku beuet bak kubu mak lôn." "Gét, gét, insya Allah." "Padum teungku ongkoh jaga kubu simalam?" "3 juta." "Meuhai that, jaga keudroe." Hai soe keuneuk jaga lé uteuen nyan. Uteuen bibiraya, uteuen nyan bem teupeue-teupeue tan bée lampôh jrat nyan. Meunyoe poh 8, poh 9, poh 10 mangat tabeuet. Ngon blah déh, tanyoe blah noe, Quran bak teungoh. Irama meuteumpah saboh barô poh 9. Nyang ka poh 2 watèe nyang pane na duek meukeue-keue lom. Nyoe bunoe na su ureueng, na su honda, ka poh 3 kan? Poh teungoh 3 pat ureueng lom. Pat ureueng lom. Habéh teungoh duek, i babah jeuet peuleueh meujahét duek rumoh. Ni tanyoe bak lampôh kuburan lhèe teuduek, kan? Pane na duek meukeue-keue lom. Pok-pok rhueng duek. Nyang peugah lom bangon, soe awai kalon bèk plueng. Nyan beuet hana lé baca Quran, model aphai. Mata jom bak asan. Irama pi irama piyoe ngon. Inna qalu. Mangon pane lom. Tinggai Quran, tinggai silop, lheueh iplueng. Ikheun keupeue keuplueng kah mantong irama yo gob. Ata na ureueng beuet meunan yo teuh. Makanya ureueng beuet bak kubu boleh. Mantong ku na geupoh ureueng beuet bak kubu mantong dak tabeuet na geupoh. Nyan urusan poh ngon hana urusan Allah. Cuman nyoe tatem beuet hana that geupoh-poh lé, nyang geupoh na pih hana that-that lé. Beuet aju, beuet aju. Nyang keujeuet mak meunyoe na mudah raseuki, yue beuet watèe meuninggai. Nyang leubeh lagak neuwasiat neuyue seumayang beuna 40 droe ureueng nyang leubeh lagak. Watèe meuninggai tanyoe wasiat beuna ureueng seumayang 40 droe nyang lagak. Karena soe nyang seumayang manyét 40 droe, manyét nyoe mendapat syafaat daripada bilangan 40. Nyoe meuninggai tanyoe dak jeuet ureueng gampông babeh geuteubiet gak seumayang, beuna 40 droe. Sekalipun nyang seumayang cah hantom seumayang meurokon. Cit nyan tok seumayang jih. Nyang watèe itu seumayang keulieng, nyang peue kai jih nyan. Nyang peue kai jih seumayang jadeh beudôh manyét-manyét gob nyan. Bèk geungkheun, bèk geungkheun. Bah inai keudeh, nyang namun jih ka meutamuk mukmin, cuma hantom seumayang meurokon tok nyan baru seumayang manyét. Teuma bèk dong ikeue takot meurukuk. Bèk teuk Allah plak meurukuk. Nyang ikeue lé ngon ka keupeue rukuk meunoe deungon manyét. Itu ôk ju manyét that jai desya. Nyang bèk salah jih, beusalah manyét-manyét lom salah. That na ureueng manyét. Bukai lé mak. Makanya buet tuboh seumbahyang limong nyang ka tinggai-tinggai qadha. Cara qadha saboh-saboh watèe cok. Lheueh maghrib cok maghrib, lheueh isya cok isya, lheueh suboh cok suboh, lheueh asa cok asa, lheueh leuhô cok leuhô. Jadi na neuseumbahyang sithon glah sithon. Ha, meunan saboh-saboh cok. Teungku, geupeugah ka hanjeuet seumayang lheueh asa lheueh suboh. Beutôi, meunyoe hana seubab. Nyan ka na seubab. Seubab peue? Qadha, boleh. Boleh. Nyang hanjeuet seumayang limong boh watèe. Cot uroe timang, lheueh suboh, lheueh asa, teungoh mata uroe ék, teungoh mata uroe lôb. Nyan hanjeuet puasa, hanjeuet seumayang. Maka kecuali na seubab. Contoh qadha. Seumayang, geukheun lé Nabi, "Ya Ibnu Abbas, peubuet lé gata 15 macam dekat ngon syeuruga jiôh ngon neuraka." Peurtama, buet tuboh limong, yaitu seumayang suboh, luhô, asa, maghrib, isya. Ka lheueh lôn kupaskan seumayang limong. "Ya Rasulullah, buet lidah teuh limong, buet lidah." Kheun Nabi, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nyan buet lidah. Buet tuboh seumayang, buet lidah, atau neubaca zikir na? Nyan nyang limong neubaca ku lagak nyan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Mong boh. Nyan buet Buet lidah. Padum ka na? 10. Buet tuboh seumayang limong, buet lidah lima kalimat zikir. Ya Rasulullah, buet tuboh ka na, buet lidah ka na, buet até teuh limong teuk. Sabab wahai Nabi geuyue peubuet 15 macam. Buet tuboh, buet lidah, buet até. Buet tuboh seumayang limong, buet lidah zikir limong kalimat, buet até limong boh teuk. Ya Rasulullah, buet até limong teuh-teuh. Kheun Nabi, cinta olehmu lima laki-laki dalam dunia ini. Geuyue cinta limong droe ureueng agam. Soe-soe? Na rôh lakoe? Hah? Pertama, Nabi Muhammad. Kedua, Saidina Abu Bakar. Keulhèe, Saidina Umar. Keupeuet, Saidina Utsman. Keulimong, Saidina Ali. Berarti nyang seumayang taraweh 20 nyan ikot sunnah Saidina Umar. Nyang azan Jumat dua goe ikot sunnah Saidina Utsman. Karena azan Jumat masa Nabi tiga. Kanan nida'u yaumal jum'ah ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, azan Jumat masa Nabi sigoe. Masa Abu Bakar sigoe, masa Saidina Umar sigoe. Falamma kana Utsman, masa Saidina Utsman azan Jumat dua goe. Nyan, azan sigoe sah, azan dua goe pun sah. Nyang salah hana Jumat. Nyang tam paké tam dawa keupeue? Maka nyang azan-azan Jumat dua goe leubeh lagak, dapat dua sunnah. Nyang seumayang taraweh 20 pun dapat pahala dua sunnah. Kheun Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rasyidin." Atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku. Kalian cinta kepada Nabi, nyan malam nyoe. Meunyoe cinta keu Nabi beuna tiga faktor. Pertama, meunyoe cinta keu Nabi, sebut-sebut Nabi. Kedua, meunyoe cinta keu Nabi, contoh akhlak Nabi. Ketiga, meunyoe cinta keu Nabi, jaga warisan Nabi. Nyoe faktor cinta. Meunyoe cinta, sebut, "Man ahabba syai'an faksara zikruh." Peue nyang tacinta leubeh le tasebut. "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Tanda ureuëng jahé, watée deungoe ureuëng sebut Nabi, han item sebut balek. Nyan jahé bakhe uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Kok sering tadeungoe ureuëng sebut Nabi? Lam beuet. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue tasebut? Ha, lam khutbah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanyoe nyang duek, sallallahu alaihi wasallam. Kok jai? Lam beuet, lam khutbah, lam ceuramah, pat lom, bak TikTok, bak P, bak YouTube dum, bak taraweh. Bak taraweh jarak tiep malam. Ya kan? Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Nyang tem-tem. Nyang hana teutap hana. Geucukéh lé ngon padum rakaat teuk, 16. Huh, meuri malam nyoe. Brat nyoe. Beuklam mangat that, eh. Teungku Imum beuklam, ulôn teukeubit rukuk. Malam nyoe brat lôn. Nyang keu lôn nyoe lagée beuklam, kujak taraweh pada keu. Peue jeuet meunan, ku mangat ku seumayang. Pakon mangat? Lôn Fatihah meusigoe han meurumpok kheun. Peue jeuet, baru kutubi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, tu mé kheun Fatihah. Nyang keu keudua peugah haba likot. Dibileue, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyang tem-tem. Nyang hana teutap hana, geucukéh lé ngon, na kamé balsem. Keupeue balsem angén, ku buka puasa that nyoe na roh pajoh boh ubi baté keuh. Cok balsem salop teulukôm boh bak pruet. Op, geurop nya keu kameuri. Nah, man dari malam phon keunong balsem 30 malam. Malam uroe raya itam pusat. Hana buet, cah hana buet sagai likot nyan. Dibileue kiban ni talewé keu. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang beutôi. Hana duek keudroe. Nyoe lé. Nyoe, angkat. Sak nyoe na keunong ôn peugaga beutôi keuh. Nyoe kan gaki ku hana tu'oh sagai kan. Sak nyoe boh puyôh pih na lhèe neuk ku nyoe. Keu nyang buet likot. Makanya nyan ureueng watèe ureueng deungoe seubutan nama Nabi han seubut balek, nyang peutama bakhil, keudua uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Hana yo nyoe? Seubut. Alèh banyak shalawat. Mak inoe jak keubon kan? Ah, teungoh peugleh keubon. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ha kan? Ureueng agam cutok sawét. Ya Nabi, salam alaika. Ha, babah taleuweuet, sawét lampôh gob. Ya. Nyan jadi hipo boh sawét watèe-watèe. Kiban cara taleuweuet babah sawét lampôh gob. Jeuet. Asalkan pageue jeuneurôb, asalkan ata droe, ata gob, asalkan ié, lhôb, asalkan ata droe, ata gob. Nyan sineuk neucok ata gob, ngon nyan meurusan lam kubu teuk. Iji abang-abang meunyoe ka biet-biet hana péng neujak aju bak po. Pak Wa, neubi boh sawét teubamu. Hana rukoe lé nyoe. Ka po aju. Ka ka eu ju nyan likot. Jeuet. Enteuk sigoe Jumat jak lom. Neubi teubamu teuk. Di Pak Wa nyan khusus ka geupula keu jih tiba, cit tiep uroe jak lakèe. Tapi meunyoe jak lakèe dak po sawét, seunang geuh. Nyoe mak? Nyoe bi kai lakèe. Dan nyoe pi watèe kai lakèe tajok. Neuniet ju seudeukah keu mak neuh. Neuniet seudeukah keu ayah aju keudeh, tanyoe pi kriet. Tanyoe pi saboh macam, tanyoe ureueng minta seudeukah sudah tulak. Seudeukah bacut. Lôn lakèe mak. Leumbut awak lakèe. Leumbut awak tulak. Hana keuneuk jok ju saboh mu nyang neuniet ju keu mak neuh keu ayah. Ya Allah, nyoe keu mak dan keu ayah lôn. Meunan jih. Allah Taala watèe geubi geutanyoe mak ayah hana tu'oh cara geubi lé Allah. Neuingat ju meunoe ju watèe lahé keunoe u donya peue na tabah. Na tabah sawét, na tabah lampôh, na tabah blang, na tabah sapeue tan teulanjang bulat. Taloe pusat na tabah, nyan nyang geukoh han geubi bah. Nyang hana geukoh lé mak sampoe neuhak ka jeuet taloe keuieng. Duek nan jasa mak hana sabalah cit lom. Nyoe seumpat hana geukoh taloe pusat, teudawe tangèe tamong lam peurewèe. Kheun bangon ka peudong lé tangèe peujeuet taloe pusat lôn ka tamong dalam. Duek nan jasa mak hana yum bacut pih. Kiban sayang ma keupada tanyoe geukhem tem koh taloe pusat. Nyan ban. Maka jih nyoe jasa mak balah. Inoe sai na sawét-sawét lakèe, bèk pot laju ata gob. Nyang peureulèe peugah lôn mak, tanyoe banyak salawat, tapeugleh keubon. Bèk gadoh ngon lagu. Tanyoe jak agam-agam pih kadang aneuk muda teubiet keudéh u Langsa, jak jieb kupi, jak jieb sangor ngon-ngon. Seulaweuet bak jalan. Sallallahu ala Muhammad. Kok göt? Nyoe kan jika kau bertemu aku begini. Pampok bui. Singét bui. Ikheun lé bui meh honda gaya bui mpok gob. Bèk-bèk meunan. Bèk lé ngon lagu, ka jeuet lagu nyan, peue lagu. Tik, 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 blum, blum, blum. Hai dam lagu lé donya keurak kiamat. Nyoe jinoe mandum-mandum perbanyak salawat. Beuleu seulaweuet. Nya, minimal beuna lah seulaweuet 300 goe siuroe simalam. Bloe ata cupék-cupék nyan sineuk, taduek-duek, "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam," cupék lé. "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam," cupék lé. Sama siuroe simalam na 100 goe kan. Tapi bèk cupék-cupék mantong. Seulaweuet tan. Banyak salawat. Bunyi selawat le. Salatullah, salamullah, selawat. Thala'al badru alaina juga selawat. Ya Nabi salamu alaika juga selawat. Yang salawat dari Nabi, ata dalam tasyahud, nyan yang dari Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Sampai habis. Nyan nyang dari Nabi. Banyak, meunyoe galak keu Nabi, beuleu seulaweuet. Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah keu tanyoe. Sigoe keu Nabi, 10 goe geubalah. Kiban sigoe? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sigoe keu Nabi, 10 keu tanyoe. Contoh meunoe, contoh, contoh. Contoh. Na gabuk neuwoe, mak. Lôn poh 9 geuyue ék, nyoe poh 11. Ka 2 jeuem. Duek dah. Iron duek lôn dong. Oh, nyoe na kursi. Kursi nikah janda. Bukai lé. Sigoe keu Nabi taseulaweuet, 10 goe geubalah lé Allah. Umpama meunoe, gampông Keumeuneng, na ureuëng kaya dermawan, aleuh kaya dermawan. Peugah pengumuman. Pengumuman seluruh masyarakat Keumeuneng, ureuëng inong, ureuëng agam, syiek putéh, tuha muda, trok aneuëk miet, mandum-mandum beusama rata, neujak u rumoh lôn neumé saka 1 kilo sapo. Rasanya peugah kaya nyang keu mé saka. Deungoe ju ilée. Neujak u rumoh lôn neumé saka 1 kilo sapo, watée neuwoe lôn bi 10 kilo. Mé saboh 1 kilo, watée puwoe 10. Na muphom lôn peugah bunoe? Sigoe keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Nyan keulebihan seulaweuet keu Nabi. Meukawen Nabi Adam deungon Siti Hawa, seulaweuet keu Nabi. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Piet tahe? Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe. Allah na puasa? Hana. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe. Allah na zakeuet? Hana. Allah geuyue haji bak tanyoe. Allah na haji? Hana. Allah geuyue seulaweuet bak tanyoe keu Nabi Muhammad. Allah na seulaweuet keu Nabi? Na. Na. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Allah seulaweuet keu Nabi geupeunan rahmat, malaikat seulaweuet keu Nabi geupeunan maghfirah, tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Dari Allah rahmat, dari malaikat maghfirah, dari tanyoe doa, seulaén tanyoe jeuet tameudoa teungku keu Nabi. Meunyoe hanjeuet meudoa keu Nabi, keupeue doa lé azan? Ci baca doa lé azan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal keusoe nyan? Keu Nabi. Maka soe nyang sering baca ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah, tiep-tiep uroe, tiep-tiep saat, uroe kiamat mendapat syafaat Nabi. Meunyoe Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah nyan aleuh azan, nyoe amalan hari-hari. Teungoh mak duek-duek i rumoh, teungoh ayah-ayah peugleh sawét, bak babah sabe, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Amal sabe-sabe, sabe-sabe, oh watée maté meurumpok syafaat Nabi. Nyan amalan hari-hari kan. Mak baca, anta ayah baca. Sama-sama tabaca supaya manyak meurumpok syafaat Nabi. Berarti meunyoe cinta keu Nabi, sebut-sebut Nabi. Dua, meunyoe cinta keu Nabi, contoh akhlak Nabi. Nyang beurokon sering seumajoh seuradong, woe inoe ka jeuet piôh. Nyang sering cit mak teumagun bak dapu. Cok boh panah boh lam jaroe. Kok sering kan? Nyan ka jeuet ubah. Nyan singoh teuh lheueh tagun kuah, cok boh lam cupé, duek ateueh peungku. Iwoe lakoe, santai that. Rasa kuah. Beurokon dong, itu dulu. Nyoe jeuet lé, beuglam geubah teungku, meunyoe tadong-dong pajoh makanan, nyan berarti tanyoe hana contoh akhlak Nabi. Nyang sering lom bak pesta. Teungoh antrian, dong-dong kacok tapé. Seuradong. Pajoh seurabi, seuradong. Jieb ié lam plôk mirah putéh nyan, seuradong, mandum seuradong. Padahai Nabi han geubi pajoh makanan seuradong. Nyang keudua, pajoh makanan ngon wie. Nyang pajoh makanan ngon uneun, han jeuet pajoh ngon wie, walaupun huköm makruh, ngon uneun. Nyoe ka jeuet ubah. Nyang beurokon cit wie-wie uneun. Bék lé, bék lé. Pajoh makanan duek, alèh nyan tangan ka, alèh nyan meunyoe pajoh makanan beuseuring teuseuntuh jaroe. Asai pajoh bu nyan, pip, pip, alèh pajoh bu, pip. Nyoe tapip-pip keu ureuëng beuet, hana sapeue, geuteupeue. Nyoe keu ureuëng hana beuet, geupeugah aju, meunyoe deuk boh bu, bék pip droe. Ya, begitu nyoe deuk. Padahai sunat pip. Sineuk-neuk. Nyang keudua, makanan beuseuring keunong jaroe bagaih basi. Karena bak jari jeumari na enzim pembusuk. Asai keunong jaroe basi ju, han keunong peunyakét usu buntu. Pajoh pisang, pluek-pluek wit. Wit pasoe labah. Bék pluek-pluek, pluek labah. Nyan dalam seulawah. Om turi ngon awaknyan, eh? Nyang preh-preh pisang meunyoe jalan, na. Bah biasa bak tutoe Halimah inan duek uroe. Wit, wit. Ah, baru pasoe. Alèh nyan bék pajoh makanan saradong, pajoh makanan beududuek ngon jaroe uneun. Inoe watèe uroe 17, meuuneun tan, mumat tan, gantong keurupuk pajoh. Ya Allah. Nyoe geuchik teukeudi neupeugöt 17 bék lé meunan. Ya gantong keurupuk, ya peugöt aneuk miet lagèe kaméng. Lagèe kaméng pajoh keurundong. Keupeue meunan akai? Hanjeuet nyan, hanjeuet nyan. Ubah deh. Nyang keudua, bék yue tarek-tarek tambang bak ureueng inong. Yue tarek tambang putôh taloe lam leumô saideh lé. Haram ningai saideh. Sabab ipeudong nyang likot, ya rayeuk bacut, nyang bék itahé got, itahé got. Hanjeuet ah. Alèh nyan bék peugöt-peugöt ék pineung. Ék pineung nyan ureueng agam sok lé buntong. Ureueng inong sendiri, ureueng agam ék u hanjeuet jak yue bak. Nyoe dong yue bak u, ureueng agam cong bak. Ada awie neukoh bah. Boh muda wa boh. Ureueng ék u hana geusok lé jing. Ureueng ék u ka lheueh buntong. Hai lheueh buntong geusok nyan, tageutreun yue bak ka duek lom ngon nyan. Hai ron siuroe padum bak biasa neuék. Mong blah bak, padum sibak engkoh, 8.000. Kok lé péng droeneuh? Ya, alhamdulillah. Engkoh kok brat. Brat-brat dada hana lé. Bak urusan brat dada gob. That na tu rinong tu. Teuék u jak duek yong bak, watèe ureueng agam ék bak pineung uroe 17 ka duek inan yong bak. Nyan ureueng inong jak-jak lé ya, ureueng agam ék pineung nyan. Duek jipreh-preh teusuet liwa gong kong-kong buet. Hanjeuet keubuet pih akai. Al haya'u minal iman, malèe, malèe, malèe. Tapi nyoe lôn rasa nyoe hana jak meusaboh pih malam nyoe. Engkau malam nyoe hana jak. Ah, bék lé. Piôh keudeh. Peubuet uroe 17 nyang manfaat mantong, nyang manfaat. Peugöt lomba-lomba azan, peugöt lomba-lomba baca ayat pendek, peugöt lomba-lomba keu aneuk miet nyang manfaat keu akhirat. Sabab watèe geupeuék bendera thôn 1945, bak 17 Ramadhan uroe Jumat geupiléh lom lé Soekarno. Berarti geupeuék kon ka geupiléh untuk ibadat. Peue jeuet inoe ka taobok-obok. Jak bak jalan sôk luwa dalam i luwa. Peue nyan ampôn? Kongkon, peue keuh na? Hana dudoe piléh inoe. Ho siuroe ho aneh ya yue buet teuh. Bék, bék lé meunan. Nyang gét-gét mantong peubuet. Pajoh makanan duek. Alèh nyan tangan ka, nah, tamong masjid kaki kanan. Teubiet masjid kiri. Tamong toilet kiri. Teubiet toilet kanan. Tamong rumoh kanan. Teubiet rumoh kiri. Tamong keudè, peukan, warong, jak bloe saka, jak bloe teupông. Peue kiri, kiri kanan. Ya grok-grok lam keudè gob. Sebaik-baik tempat lam dunia masjid, sejahat-jahat tempat lam dunia peukan. Berarti meunyoe tamong masjid kaki u, tamong lam keudè kiwi tamong. Meunyoe tamong ki uneun lam keudè. Man teungku salah tamong, teubiet lom. Keu leupah keudè, peue teubiet-teubiet tamong, salah tamong ba. Peue salah tamong, seujahat-jahat teumpat kajak ceuramah. Ikeu leupah keudè, neuteubiet keudè lé. Adoh seujahat-jahat ya keu keunoe lom. Bèk neupeugah sapeue teubiet tok. Tiep nyang kong-kong buet keunan. Lheueh tamong lam keudè, langsong yue boh barang. Peue lôn bi mi? Boh tomat kaboh sikilo, laén teupông gandong 2 kilo, laén lom nyang sigoe taboh, kaboh agar-agar powder dua boh, vanili saboh, kincui mirah saboh. Gét. Nyan saradong baca zikir, zikir keudè. Teuh zikir keudè, Allahummahdini fiman, nyang kunut, nyang kunut. Kunut. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jeuet kan? Cit ka jeuet mah nampak boh lom. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang baca zikir nyan bak keudè-keudè, geubi pahala 1 juta biji-bijian pahala. Toh nyang han tatem baca? Kamoe agam-agam watèe neujak bak keudè jak bloe ie, sara neuduek dandang iboh kupi neubaca nyan sigoe trok, ka na pahala. Nyoe kon na pam, na lungok, na dimphan. Duek baca zikir ilèe. Alheuh zikir barô ibot ie, bôk ie barô jieb. Droeneuh mak dandang preh barang nyan baca. Teungoh neupreh barang, ka meunan neudang kan? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 1 juta bijian pahala. Nyoe ka muwèk-wèk lam keudè gob. Hana barang lé bang keudè gob. Hana seulama covid nyan keuh meunoe teumeuka. Nyang keuh barokon sering meugantung-gantung inoe pok mi silop dum inoe. Breuh-breuh hana inoe. Nyoe ka kosong that bang. Nyoe kan keuh lagèe nyoe teumeuka keadaan. Ngon ureueng mutang pih ramè nyang keuh bang. Droe-droe ka pijuet. Berusaha pijuet gob. Cit hana buet lam keudè gob, maka jih tamong lam keudè baca zikir, baik keudè gampông ataupun keudè di kota. Ateueh makna tamong keudè baca zikir keudè. Tamong masjid kaki kanan, keudè kaki ki, tamong rumoh kaki ka, tamong rumoh bi saleuem. Nyoe rumoh na ureueng, "Assalamualaikum," nyoe rumoh hana ureueng, "Assalamualaina." Meunyoe na ureueng, "Assalamualaikum." Meunyoe hana ureueng, "Assalamualaina." Saleuem bagi lhèe. Na saleuem wajéb jaweueb. Saleuem geubi seuiman seuagama. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pahala 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Pahala 20. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Pahala 30. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40. Ya, tapi lôn yakin mak mandum awak 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piôh, 10. 10. Nyang le, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40 pahala. Nyan lagèe nyan jaweueb saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." Ban buka pintoe, ka tali jamé. Ipike jamé hana ureueng teungoh tapabéh saleuem. Iji syarat jaweueb buka aju. Meunyoe jeuet keu jamé, meunyoe gohlom yue tamong, bèk tamong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, silakan, Bu, masuk." Baru masuk. Kalau tidak dipersilakan masuk, jangan masuk. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pluk. Oh, jangan, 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 jangan. Nunggu di luar saja. Kapan-kapan dipersilakan baru masuk. Bèk tamong ju langsung keunan culok ulèe lam kama gob. Kadang di gob jijaweueb saleuem doang, hana yue tamong ilèe pakon, teungoh dipinah barang. Kadang inan dum ija-ija iek dum ka itarek, pampers-pampers sinyak ka ipinah, lakoe-lakoe teungoh ihue nyan lam kama. Baru ka selesai bak ruang tamu, baru, "Bu, silakan masuk, Bu." Baru persilakan sabab ka peungeuh. Nyoe ka assalamualaikum, kumsalam cungok juga nak lakoe gob éh ngon ija krong. Nyan tu ka, astagfirullah, buet meunoe. Soe salah? Salah jamé cit. Maka jih jeuet keu jamé paih ikot aturan. Nyan, alèh nyan. Saleuem wajéb jaweueb. Keudua, saleuem han jeuet jaweueb. Saleuem dalam salat. Ulôn jadi imam. "Assalamualaikum warahmatullah." Makmum, "Waalaikumsalam." Han jeuet jaweueb saleuem lôn. Tiga, saleuem han jeuet tadeungoe geujaweueb, saleuem kuburan. Soe nyang jak bak kubu, bi saleuem. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." Mereka menjawab, tetapi tidak bisa didengar. Geujaweueb tapi han jeuet tadeungoe. Nyoe jeuet deungoe pih han jeuet bi. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam." Piôh. Tinggai silop gadoh tu. Maka jih saleuem bagi ti, meunyoe rumoh na ureueng assalamualaikum, meunyoe rumoh hana ureueng assalamualaina. Alèh nyan, meunyoe cinta keu Nabi, Yang ketiga, pertama sebut, kedua contoh akhlak, yang ketiga jaga warisan Nabi. Warisan Nabi Quran, hadis, ulama. Quran, hadis, ulama. Berarti meunyoe peureulée meusapat beutamong syurga jiôh ngon neuraka, 15 macam lakukan. Lima buet tuboh seumbahyang limong, lima buet lidah zikir lima kalimat, lima buet até cinta lima laki-laki dalam dunia ini. Wallahu a'lam bissawab.